Wundi. Everybody, onana we ukagwana intambara ubivemo umutima uri gusenga uri ta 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 ta, one two one two one two sa sa sipa. Simba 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 Simba, everybody, everybody, Fernando, say Fernando. Nzokunda gushika gupfa. Ongorerwa Abarundi bose n'abajyango b'isekuruza. Ehehe, Burundi oye! Banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha muduturamishije mwese, Banyabujumbura, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7, ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Hako umwami apfa Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari byabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyo amaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yamagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma bavuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire ahageze, ndetse umwasi ateye aca aja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, zana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanisho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nabo nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita iy'amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije ndabacungira umutekano, akira y'amacumu yanyu mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe. Niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Abarundi bose bari ingabo kandi barigura igihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago bacamutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vy'aya mahasa baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntarye urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira, none uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hari wari kuvuga ngo yabo cabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cyane. Nagira nshimire cyane cyane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: "Ntivyo vyoshoboka, ntibujya murashobora guhura?" Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Ndamutuma ko kukirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimuraba ingene ari bizima, mumukomere amashi cane. Mukombozi, mukomere amashi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanje ndi umujama w'ugwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, tukamenyana. Mbere rero ndonke n'akanya ko gukeza Bface. Bface nagiye mbona nyandikira akabaruwa ngo: "Ndagira ndagutumire ku rubanza rwanje." Ntiwumva ko turabajama? Aho bukera n'abaruba kugwiwe turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga, nabo bararima bakorora. Bface yarambwiye: "Turangendera uze kuraba nanje aho nororera." Murumva yuko iterambere riko riradushwaramwo nuko nyene. Kigingi, waracerewe. None ko baca umugani ngo ntawe usiga inka mw'igabiro, turuca gute twe nawe? Kigingi, nagira nkubwire, ya nka yaravyaye ijana ari kuguha. None nzoguha zibiri canke nzoguha imwe? Nzoguhana vyose. Kandi aho bukera nzotagwa gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, nturindire ngo indwi 2 zisubire guhera imwe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Navuze si uw'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa, dutera inkuru, tuyaga. Mutima ari hehe? Mutima sinamubonye. Ni benshi. Mutima nawe nyene naramugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega. Mutima, yambu Mutima, amahoro Mutima. Salamu alaikum, takubi. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indogozi zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuzamuziki bacavuga ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa. Baba vyifuza ni benshi. None rero ndabakeje, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire.